Hoódde Ronaldo onor bóinor zamai néki? Añáre hoódde. Iín Rohingyar fuainde hoódde hoiddé. Ronaldo onor bóinor zamai néki? Asól mazé añáttu de ki nam tam no aiyé to, yá cíkki hozonottún kol goródde indi cíkki diya. Hé, iín añáttu nam no aiyé to, ezzon dóri nam hoiyí to, Messi hoiyí de tolla bóle Ronaldo bóle añár bóinor zamai ói giyói. Mesir bifokké hotá hoiyé dé, añáre kol gorí hoódde, "Uzur, Ronaldo onor bóinor zamai néki? Ronaldor hotá kiyá no hoón?" En hoódde. E fua ibárttún iman hoddúr asé tuñí sinta gorí sailá na, mani loitam. Ibárttún añáre social mediar maidé Mesir jasi foraiyóre, lal koros diyóre, social mediat viral gorónor moksód ki? Yián ki ene dustidari náki ducmoni thíka lager? Toi izzot bará doinna hon? Beizzoti goróinna hon? Tui beizzoti gorí faribí en mone goijjós de, tui Kuran ar ayator biccác. Allah, tui kiyólla lal koros diyóre, Mesir jasi foraiyóre, social mediar maidé Cófiul Alomor beizzoti goittó sódde? No faribá, Allattún beizzoti gorá foribó. Allah izzot dito sádde óile, tui beizzoti goittó sádde óile honodin beizzoti gorí no fari. Ere Mesir jasi foraiyóre ekkán hotá asé. Keno? Añí Mesir ekkán hotá hoi félai. Ken hoi? Hoódde Mesir tarif goríle gasá suar maijján hoi. Te yián Allah bóle añáre Mesir jasi foraiyé de óile, itattún bare boro biyadob ar hono ki asé? Hoódde baáze ki añáre kontrol ziraito no zaittó? Dui tin sátta diye zirai no faridde cúdu. Nombor kol maredde, kol maredde, kol maredde cúdu. Waz zaile ere dui ziraito no de, kol dedde cúdu. Gan gai bóle mochúr ódde. Mochúr goróinna hon? No matiló kiyá, mochúr goróinna hon? Te gan loiyóre mochúr goríbo na Allah? Eilla gorí mochúr óibo bóle añára mochúr no óiyum. No mató. Eilla gorí mochúr óibo bóle mochúr hoó no goríbo añárattún. Allah añára beggúnore buzíbolla toufik dan gorouk, amin hon. Ehón Allah buzí buzí sinta gorí gorí ham gorá foribó. Añárattún Arkan luwa foribó, thík asé, yián ammade añára ettefak. Arkan loibolla mehénnot gorá foribó, thík asé, yián ammade ettefak. Tobe sóhi torika ówa foribó. Alhamdulillah, añárar mujahidin báiyain ókkole aste aste start der. Onor ki hoóde, ze honó ekkán ham aste aste, aste aste, báfi sinti, báfi sinti, dire dire goróde yián ammade onor notija bála ói. Yiánor notija ki ói? No matiló kiyá, notija ki ói? Bála ói. Kiyá? Añár zana mote e kemfor maide ek rait uddá waz sára soledde no tákibo acá gorí. Dhoor dóijje de né? Dhoorot uddá waz soler. Ó Romzanor maide ekkán no solowa. Romzanor maide maikot no solileyó, mosjidor maide, mehrabor gujjar maide. Ebbe annisum hom óileyo fójoror talim man to soler. Thík né bethík? Fójoror talim sole né? Óileyo no óileyo fójoror talim man hámaha der né náki no der? Ó hotá kessú fójoror talimor maide boi boi zure de eriwa. Mane laki manúic hoi no fari boi boi zure de hoidde talimor maide ya. Tó waz nosiyot beci ór. Amol goródde temon beci dahá no zar. Tobe eéno no óide amol goródde dahá no zar de etolla waz nosiyot bondo gorí di felon, yiáno jukti somponno hotá noó. Kiyá? Amol no goródde yián keéne hoóiban? Aññí e kemfor maide, alhamdulillah, wazor maiddome beci manúicoré dariwala banaiye, Allah kobul gorouk, amin hoón. Tíya gorai, tíya gorai, wada gorai goraiyóre dariwala banai. Allar toufik loiyóre, Allah zaré kobul goijjé eriya. Tóile añár fura zibonor waz loi zodi uggúa manúic dariwala bone, Allar hañsé ekkán juabdehi goríbar mouka bonibó. Fura kemfot fura zibon waz gorí uggúa manúic zodi hedayot wala bone, yián or maze udda successful, kamiyab. Ei hísabe maincé hou manedde en hoóiyoré waz nosihot bondo gorí don, yián Kuran hádisor uldha. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dawot diyóre góror maze aiccí. Fiça háiye, fiça hái góror maze aiccé de somot louwe thulbuthul ói góror maze gúm zai, beinna sóore Allattún onumoti lodde, Allah, aziya añár ham ki? En hoiyé adde Allah hoódde aziya yó dawot tobligor ham. Subhanallah hoó na bái. Aziya fiça hái aiccé diya. To Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ai Allah," sinta gorí diri mone mone, "Ai Allah, gota hailla yó fiça hái aiccí diya, yá abar dawot loi zaitam." Allah hoódde, "Tuñí sinta no goijjó, kiyá hoi faro na? Añí tuáñre bocír banai ar nozír banai fathai de. Yián goillé jonnot, yián goillé jahannam. Iín tuñí hoói diba de. Baki ítara manon no manon tarár befar." Allah Kuranor ayat nazil goijjé. Allah formadde, "Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa la tus'alu an ashabil jahim." "Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira." Añí tuáñre bocír banai ar nozír banaiyóre fathai de. Jonnotor bocarot doinna banai, jahannamor dholla doinna banai fathai de. "Wa la tus'alu," اور سوال نہیں کیا جائے گا، "عن أصحاب الجحيم،" جہنم والوں کے بارے میں، jahannam baci zetará asé, tará somporke تجھے سوال نہیں کیا جائے گا، tuáñttún sual gora no zaibo. Tóile waz fora di dawot don har ham? Alem ulamar ham. Manon no manon pablikor ham. Manile bála, no manile tar juab te dibo. پہنچا دینا añárar zimmadari, foóñsai don óilde añárar zimmadari. Etolla Allah formadde, "إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم." Jahannami somporke tuáñttú sual gora zabe na. Tóile e ayator rucnittún añára e hotá rezalt hísabe, notija hísabe, folafol hísabe bair gorí fari de, maincé no maner hoi waz fora bondo gora zabe na. Hotá buzái farir né? Hodún hodún hoódde kiyólla waz fora diya foredde? Íba ye ayat íbar mofhum buzí no fare diya. Waz fora bondo gora no zaibo. E hotálla dawotor cókol zedún asé, toblig ók, waz fora ók, ze honókkan solat táka foribó, dawot diyat táka foribó, zetodin foijjonto tuáñttún iman asé, imani zimmadari tuáñttún adai gorat táka foribó. Allah añára beggúnore buzí faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoi amin. E hotálla aziya añí uggúa manúic onorár hañsé ailam, dawot dibálla buli aiccí de. Aziya ekkán jinis añí onorár hañsé upostapon goríbolla cesta goríyum, pec goríbolla cesta goijjum, yíanor notijagan bair gorí diyum, eddúr óibo de añár waz. Yían ki? Añára Arkanottún híjorot goríyore hoçé ailam? No matile noóibo bazi. Hoçé ailam? Bangladecór maze ailam. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam Makkattún híjorot gorí Modina giíl né? Accá, añí hotá hoiyúm de ayat zibá foijjí, Suraye Nahelor 41, 42 nombor ayat, duwá foijjí de, e dui ayator rucnir maze e hotá foriskar goijjúm de, sáhaba keram ókkolor híjorot loi, añárar híjorot loi mil asé né, ar ki fartóikko asé, ki bec kom asé, e jiníccár rezalt bair gorí di, ítarar moto óibolla añárattún ki gorón dorhar, ki sáron dorkar, e iín hoóiyoré incállah céc gorí dibálla cesta goijjúm, faribán né incállah fúni? Faribán lá? Há? Hoóde hono hoibán diyan beci deri no óibo, 12tta ói zaibo incállah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nobuwoti faiyé de ho bosóror maze? Ke dhoóñr gorí mató na. Ho bosórot? Bul hotá. 40 bosórot nobuwoti faiyé hoódde yián no de hotá. 41 bosórot, 40 bosór furai giyé goi, 41ot farai, éñtte ki faiyé de? Nobuwoti faiyé diya. Tóile 40 bosór furan óiyoré 41 bosóror maze ki faiyé? Nobuwoti faiyé, nobi boinní. Huzur sallallahu alaihi wasallam nobi ói baade fitibir maze, duniyair maze zinda ho bosór accíl? Gom gorí buijjó to hotá? 18 bosór accíl hoódde dehón na, ó báiyain, ó bafol, dari fagi giyé goi. Nobi somporke aijjó itihas ki nái zana nái, fan hána hára bondó gorí félo. Eçé aññí hotá aró buzái no farir de, eçé aró fan tan loi zamela goillí. Eénottú buzái no farir de eçé. Fan tan ekka taratari hái félo. Yá keén hoiyí de? Nobuwoti fai baade huzur duniyaittún entekal ó foijjonto ho bosór basi accíl? Ezzone 22 bosór hoiyé, eçé hottú na. 23 bosór, ho bosór? 23 bosór. 23 bosór basi accíl. 23 bosóror bútottún Mokkar maze ho bosór accíl? Seriyuwa. Óta ezzone hoiyé, macállah, 13 bosór. Ho bosór? Maze maze tobligot zaiya na, eçé iín hoó to. Iín no mate de, hoçé za foribó? Tobligot za foribó, wazot tuwazot boiccó. Yar baade Mokkattún hijrot gorí Modina zai ho bosór? Iín no mate de manúic uná. 10 bosór, ho bosór? Óiyalde foribó, ho bosór? Modinat ho bosór? Yá abar Modinat 13 bosór ói giyé. Dhoóñr dukkót baijjé aijja. Gom gorí diyan do. Modinat ho bosór? 10 bosór. Mokkat ho bosór? 13 bosór. 13 ar 10? 23. Age giyé ho bosór? 40. Nobuwotir age giyé ho bosór? 40. 40 ar 23-e 63 bosór. 60, tin ór 60 bosór, en hoó de malla. Tin ór 60 bosór. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 63 bosór ze hayat failo, ér bútottún 23 bosór zindigittún, nobuwotir baade 23 bosórottún 13 bosór ze Mokkar maze haçaiyé, kúb cántir sáte zibon haçaiyé, en né? Náki kúb ocántir maze zibon haçaiyé de? Kúb beci ocántir maze, kúb beci ocántir maze. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nobuwoti fonor baade Mokkar faáror maze uçíyore dhak mari hoó de, "Ya ayyuhan nas, ó manúic ókkol, qulu la ilaha illallah, ó manúic ókkol, tuáñra la ilaha illallah hoó, tuflihun, kamiyab óiba." Ki óiba? Kamiyab óiba. Dawot dilo diya. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame bála hotá hoiyé né náki háraf hotá hoiyé? Bála hotá hoiyé. Faidalla hoiyé né náki gunarilla hoiyé? Faidalla hoiyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ei ze dawot donor baade Allar nobire eto beci hoctho diya cúru goilló de, ei nobuwoti fonor agettún Muhammod Amin dhakito, Amin dhakito, amanatdar dhakito, hoto cúndor gorí gorí dhakito de, óine? Yá aiyóre saher, jadugor dhake de yá. Yar baade zaiyóre hoto dhoilla, fakhar, bout dhoilla dhaki. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore hoctho diya cúru goijjé nobuwoti fonor baade. Yar age bekkúnor matár mukut accíl, matár taj accíl Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dawot dedde doinna, dawot doinna, íba hodún hoctho faiyé de. Ér bútottún ekkán jinis aññí onoráre ó ayat buzíballa buliyóre ekkán jinis aññí tulí dóri. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ek dinna Mokkar bazaror maze giyé, dawotor cokole, kiyór cokole? Dawotor cokole. Yíanttún ekkán hotá buzá za. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam góttun bair óile, zettúnot bair óiye ettúnor maze niyot tákito de dai hísafe. Dawotor niyot táito. Foñtót lof faiyé niki? Dawotor cokol. Ene dinor dawot diya cúru goittó. Onorá doonne? No mate ká? Doonne? Foñtót gañçe zaibar cómot sokka kala de unor ekká mana tana goróne? Engena mate de manúic goróne? Dhor lage falla. Mana gorí félaiba. Ó báiyain, hékmotor sáte hoó foribó, ó báiyain. Iín bála ham no, iín no goijjé leçá ói zaiba goi, iín bad di félo. Nomás dóro, ruza dóro, Allaré dóri félo. Hoñttomor hísab nai. Thík né bethík? Faribá né incállah dawot di? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dawotor cokol loi bazaror maze giyé de cómot Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamore hotát goríyore sep mara cúru gorílo. Ki mara cúru goijjé de? Sep mara cúru goijjé. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ekka ekka sobor goróinna accíl náki beci sobor goróinna accíl? Beci sobor goróinna accíl. E sobor gorí dawot diyé buli to añára foijjonto aziya thelan íbaye din fúañcce de. Subhanallah hon. Thélan íba eén mara maijjé dé thélan. Eso. Thélan maijjé dé eén mara, no thélan marile zeén niki fanir maze doromor thélan foille bout dur zagói, nobir dawotor thélan ekku thélan ei foijjonto aiyóre din foóñiccé dé, subhánallah hon. Zibár hoctho sailé, zibár ahlak sailé beci uttom. Cáir ókkole hoiyé dé, huzure ehón uggúa cáir foijjé dé, eçe uggúa ekka gorí icára goijjé. Keén hoiyé dé? قرآن اٹھا کر دیکھو ذرا، معلوم تجھے ہو جائے گا، ہے قول محمد قول خدا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اے نام محمد صلی علی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، دی جس نے ہماری دل کو جلا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ Añárar kolbore ziyata hone gorí diyé dé? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame. Eén pawar de Allaye dil de, eén ador goijjíl de. Oñlle eén gorí icára goijjé, sáte sáte sanduk tukra ói giyói, subhánallah hon. Allaye eén pawar dil de. جب پایا اشارہ انگلی کا، دو ٹکڑے پلک پر چاند ہوا۔ Urdu buzó falla. جب پایا اشارہ انگلی کا، دو ٹکڑے پلک پر چاند ہوا۔ ڈوبے ہوئے سورج بھی پلٹا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اے نام محمد صلی علی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ Ei nobiye añáralla mehénnot goijjé de íbare añárattú laibo né náki no laibo? Ze nobir maiddóme tufi matát di faijjí, ze nobir maiddóme aziya jubba gat di faillám, ze nobir maiddóme mosóit dóri faillám, ze nobir maiddóme maar somman buzi faillám, ze nobir maiddóme bafor somman buzi faillám, e nobire ahérator maze laibo né náki no laibo? Hóuse Kousoror farar maze zaile, Hóuse Kousoror niyontronor maze kontrol rakíbo de hone? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame. ہے قول خدائے جن و بشر، انا اعطیناک الکوثر۔ ہے قول خدائے جن و بشر، انا اعطیناک الکوثر۔ رب نے جو دیا کثرت سے دیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اے نام محمد صلی علی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، دی جس نے ہماری دل کو جلا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ Ekka sobor gorí na, náki beci sobor gorí na? Nobire Allah no de de jinis nai. Bekkín nobire diye. Bekkín diye. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam bazarot giyé. Sáhaba keram ókkol hálka fatla, hálka fatla imandar ódde eriya. Eto nommaidi Allar nobi bazarot giyé mottor ki maredde hoilam? No mato, ki maredde? Sep maijje buli hoiyóre nobiye dawot bondo goijje na? Cófiul Alom Azizire haça diyóre social midiyat tuille buli hoiyóre dawot bondo gorí fariyum na? No mato, dawot bondo gora zaibo na? Cófiul Alom Azizire Mesir jasi finaiye buli hoiyóre, engori social midiyar maze beizzoti gorer buli hoiyóre dawot bondo gora zaibo na? Keno? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor to sep mari bade yó dawot bondo no gore. Golar maze gamsa feñsaiyóre, bazaror golti golti sesai bade yó dawot bondo no gore. Añí Cófiul Alom Azizire onor Mesir jasi finaiyóre zodi social midiyar maze lal kros diyóre duñraile dawot bondo gora zabe na, thík né bethík? Dawot bondo gora zabe na. Amá ekka goríyore Isa alaihissalatu wassalamor zagar maze Sulaiman alaihissalatu wassalam hoi félaiye. Óiye diri bul, bul to óibo. Bul ekka gorí óiye de yián loiyóre hásidin ókkole. Accá, saite bóli en no faitto ya. Añár bái zibáye goijjé hammán, zebáye goijjé, íbaré cómmanor saite hoóidde. Íbaye saite bóli social mediat añár YouTube or maze añár contact number nái né. Íba loiyóre cúndor gorí iyóre contact gorí, "Uzur, one Isar zagat Sulaiman hoi félaiyon. Aññí han musara háiyóre hoitám de, añáttu búl óiye yían. Yían aññí cóñcudón gorí loilam." Mani loitam. Íbattún añáre social mediar maze mesir jasi foraiyóre, lal koros diyóre, social mediat viral gorónor moksód ki? Yían ki ene dustidari náki ducmoni thíka lager? Toi izzot bará doinna hon? Beizzoti goróinna hon? Tui beizzoti gorí faribi yían mone goijjós de, tui Kuranor ayator biccác nái. Kuranot Allah formadde, "وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير." Ó bái, yó guccá óidde no, yó buz didde, íin no goijjó, íin gorí laf nái. Kiyá? Izzotor malik Allah. Tuñí kiyólla lal koros diyóre, mesir jasi foraiyóre, social mediar maze Cófiul Alomor beizzoti goittó sódde? No fariba, Allattún beizzoti gorá foribó. Allah izzot dito sádde óile, tuñí beizzoti goittó sádde óile, honodin beizzoti gorí no fariba. Allah zodi beizzoti goittó sádde óile, tuáñttún beizzoti gorá no foribó, Allah muhúrtor maze beizzoti gorí fare, thík né bethík hon? Íin asolor maze buzá hom ói giyói de, ere mesir jasi foraiyóre ekkán hotá asé. Keno? Aññí mesir ekkán hotá hoi félai. Ken hoi? Hode mesir tarif goríle gasá suar maijján hoi. Te yían Allah bóli añáre mesir jasi foraiyé de óile, itattún bare boro biyadob ar hono ki asé? Hode baze ki añáre contact ziraito no zetto? Dui tin sátta diye zirai no faridde cúdu. Nombor kol maredde, kol maredde, kol maredde cúdu. Waz zaile ere dui ziraito no de, kol dedde cúdu. Kiyá? Hó mesir kiyá tar, hode Ronaldo onor boinor zamai niki? Añáre hoódde. Íin Rohingyar fuainde hoódde hoóidde. Ronaldo onor boinor zamai niki? Asolor maze añáttu de ki nam tam no aiyé to, yá cíkki hozonottún kol goródde indi cíkki diya. Hé, íin añáttu nam no aiyé to, ezzon dóri nam hoiyé to, Messi hoiyé de tolla bóle Ronaldo bóle añár boinor zamai ói giyói. Mesir bifokké hotá hoiyé de, añáre kol gorí hoódde, "Uzur, Ronaldo onor boinor zamai niki? Ronaldor hotá keno hon?" En hoódde. E fua ibárttún iman hoddúr asé tuñí sinta gorí sailá na? Allah añár bái aindóre sóiyi hedayot dan gorouk, amin hon. Guccá óidde no, buzáibolla hoóidde. Toi Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamore gabai ki marer hoilam? Sep marer. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame etukkunor maze sobor gora cúru gorí de. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam bazaror maze dawot diyete dito giyé de somor maze kafer ókkol beggún miliyóre bóle sere dhakottún giriyóre bóle Allar nobire cúndor gorí sep mara cúru gorí de. Musolmanor jamaat, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam tar baade yó sobor gora cúru gorílo. E sáhaba keram ókkol zetará iman ainníl, tará yó himmot no gorédde Allar nobir fokko óiyore mukabela goríbolla. Kiyólla hoi faróne, Allar dorbarottún aijjó foijjonto zuddó goríbar moto honó ejazot fa no za de tolla. Ki fa no za? Ejazot fa no za. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam sobor zettót maze gora cúru gorílo, kafer ókkole bóle golar maze gamsá ekkán beronor baade bazaror goltir maze bóle duñrai duñrai óre endilla sesai sesai Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor bóle beizzoti gora zettót maze cúru gorílo, Allar nobi bóle Allar dorbaror maze dua gora cúru gorílo. Dua gorér Allar dorbar. Allar dorbaror maze hoódde, "Malik, aññí to sinta goijjílam de ítarare dawot diyóre jahannamottún basaibálla bóli hoiyóre. Ai Allah, yíanor bodolar maze ki añár uore eto boro musibot?" En hoiyóre Allar dorbaror maze nalic gorónor baade, góror maze aiyónor baade zettót maze gúm zailó, gúmottún uçí Allar dorbaror maze fusár gorér, "Ó Allah, agami háliya añár zimmadari ki ekká gorí boyan gorí diba né?" Allah etúnor maze Jibrailor maiddome zanai dedde, "Ó nobi, agami háliya yó tuáñr ham óilde koumore dawot don." Koumore ki don? Dawot don. En zettót maze hoilo, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame sinta gorédde, Allah, goto háliya sef maijjé dé añáre, ó Allah, goto háliya rastar goltir maze sesaiyé dé añáre, ai Allah, fattór mariyóre rokto bácai dé kafer ókkolore abar kibábe dawot ditam? En zettót maze hoilo, Allah Kuranor ayat onoráre hoilam de íba nazil gorér, إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. Ó nobi, tuáñre to añí fathailam de, ó bacárot doinna hísafe, yián goille jonnot, yián goille jahannam, ei hísafe tuáñre fathailam. Tuáñr dawot kobul gorí honókiya jonnotot zaile tarar faida, tuáñr dawot kobul gorí honókiya jahannamot zadde óile tarar gunári. Tuáñttún honó dóronor honó manúic zodi dawot fúnor baabujud yó jahannamor maze zadde óile honó dóronor sual gora zabe na. Etolla buli yóre tuáñr ham óilde foóñsai don. Etolla buli Allar nobi Mokkar 13 bosóror maze hoctho fónor baabujud yó Allar dorbaror maze ek sekend Allah buli uddá dawot bondo no gorí. Etolla buli añárattún dawot di diyóre cómoi háçon dorkar. Añárattún dawot di di cómoi háçon ki bái? Dorkar. Dawot bondo gora zaibo na? Ayat ibá buzá de dawot bondo gora no zaibo. Mokkat ho bosór hoilam? Mató na, ho bosór? 13 bosór. 13 bosóror maze dawot doinna zibá asé, ibá cántit accíl né náki ocántit? Ka dhoór gorí mata foribó. Cántit né ocántit? Ocántit. Ebar aiyó, ibá dawot doinnar hotá hoilam de. Yar baade dawot kobul goróinna zetará asé, ibá bondo gorí do. Dawot kobul goróinna zibá asé, ítarar ki obosta? Mokkar maze dawot zetará kobul goijjíl, tararó ekí obosta, musibotor maze accíl. Zemon, ér bútottún uggwar nam óilde Hozrote Habbab rodiyallahu taala anhu. Hozrote Habbab rodiyallahu taala anhure kafer ókkole dóriyóre cúdu matro din Islam kobul goijjé de yíanor haróne gorom balur maze neçaiyóre, en babe neçai aijjíl de zar haróne fiçóttun kéñsa gusto ízi gíl goi hoódde, nauzubillah, hoó na bái. Ibá dawot kobul goróinna. Endilla dawot kobul goijjé de Hozrote Hubaib rodiyallahu taala anhure beca beci nijjaton gorí duniyattún cóhid goijjíl. Tar mani tóile dawot doinna yó ocántit accíl Mokkat, dawot kobul goróinna yó ki accíl? Ocántit accíl. E hotá añí buzái faillám né? Yá baiththá gorí, yar baade aiyóm. Allah pak Porwardigare alome formadde, ayat añí foijjí de suraye Nahalor 41 nombor ayat, Allah formar, والذين هاجروا في سبيل الله. Allah formadde, والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا. Ó somosto manúic ókkol, zetará hijrot goijjé, في الله, Allar waste. Har waste bola bái? Allar waste. Gom gorí hotá buzíyon. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا. Taráre zulum gorónor baade, zulum gora zonor baade ze manúiccún Allar waste ki goríbo? Hijrot goríbo. Allah pak Porwardigare alome formadde, ítaralla bóliyóre diyan folafol, diyan rezalt, ítaralla onor ki hoó de, enam asé de hoán? Diyan. Allah ek nomborot formar, لنبوئنهم في الدنيا حسنة. Ek nomboror maze Allah formadde, duniyair maze bóle Allah pak Porwardigare alom ítarare bóle cúndor ekkán bála ekkán thíkanar bebosta gorí dibo. Subhanallah, hoó na bái? Ek nomboror maze beci bála ekkán zagar thíkanar bebosta gorí dibo, ek nombor ítaralla bóliyóre enam. Dui nombor, Allah formadde, ولأجر الآخرة أكبر. Akérotor ajor ziyán asé yían bóle beci boro. Akbaru Arobi biyakoron mutabek beci boro rohó. Tóile akérotor ajor cóñço náki beci boro? Beci boro. ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. Tará zodi zainto saádde óile, tará duniyaittún onor zibon háraibó de cómot maze zodi Allar waste zulum ónor baade zodi hijrot goijjé de óile, ek nomboror maze duniyair maze tarálla beci bála thíkanar bebosta gorí diyum. Dui nomboror maze tarálla akérotot boro dóronor ajor raikkí. Subhanallah, hoó na bái? Ebela aiyó. Eçé ayat 42 nombor ibá fora foribó, noóile hotá no milibó. Allah hoór yar baade, الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. Zetará sobor goríbo ar Allar uore tawakkul goríbo. Tóile Híjorot goríle houwán enam dibo hoiyé dé? Diyan. Houwán ó bái? Foriskari houwán? Diyan. Ek nombor ot maze duniyait bála ekkán thíkanar bebosta gorí dibo. Dui nombor ot maze ahérat ot maze Allah boro dóronor ajor dibo. E diyan jinis faibálla buli sairgán corto. Houwán corto? Sairgán corto. Ayat unottún notija bair ódde. E diyan jinis faibálla houwán corto? Sairgán corto. Ek nombor, ére ayat ot maze asé. Allah pak Porwardegar alome ziyán hoiyé, "Walladhina hajaru fillahi." Ó somosto manúic ókkol zetará híjorot goríbo Allah ke waste, har waste? Allar waste. Tar mani tóile híjorot goróinna zetará asé, tarattún zodi duniyar maze zodi bála nam faito mone sai, yar baade zaiyóre musolmanor jamaat ól, ahérator maze zodi endilla boro ajor faito mone sai, ek nombor ot maze híjorot ziyán asé yián Allar waste gorá foribó. Har waste? Allar waste gorá foribó. Ene ekkán corto. Dui nombor ot maze, min ba'di ma zulimu, zulum hoónor baade, zulum gorá zonor baade, tar mani tóile híjorot goróinna ziba Allar waste híjorot goríbo, íbar híjorot yián zulum hoónor baade mozlum boni ówa foribó. Ki boni? Gom gorí hotá buzí nai, ayator torjoma gorí di. Yar baade, yá tóile diyan óiye corto. Tin nombor, sair nombor corto, 42 nombor ayatot Allah formar, "Alladhina sabaru", zetará sobor goríbo abar. Zetará ki goríbo? Sobor goríbo. Yá houwán óiye? Tinnán. Sair nomborot Allah formar de, "Wa ala rabbihim yatawakkalun." Ítara nizor Robor uore bórusa goróinna óibo, tawakkul goróinna óibo. Houwán óiye? Aziri loiye mela. Híjorot goríyore duniyar maze bála thíkana fai, foriskar gorír hotá. Híjorot gorí duniyar maze bála thíkana faibálla buliyore, ar ahérator maze zaiyore bála ajor, boro ajor faibálla corto houwán? Sairgán. Ek nombor, híjorot tán har waste ówa foribó? Allar waste. Añára híjorot gorí aiccí de na, añárar loi mila foredde, añára eçe así ni sa foredde. Dui nombor ot maze híjorot tán zulum no hái náki zulum hái? Zalem boni náki mozlum boni? Mozlum boni. Houwán óiye? Diyan. Tin nombor ot maze Allar waste ki gorá foribó? Sobor gorá foribó. Houwán óiye? Tinnán. Sair nombor ot maze e Allar uore tawakkul ó gorá foribó. E sairgán corto zodi fa zai, Allah hoódde diyan enam. Ek nombor ot maze duniyar maze añí bála thíkanar bebosta gorí diyum. Dui nombor ot maze ahératot boro ajoror bebosta goijjum. Subhanallah. Ebar añára sahaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkole ze híjorot gorílo, e híjorotor maze e sairgán jinis ín fa zar né age saiyum. Yar baade ayator tofsir goríyum de. Allahu Akbar. Allah pak Porwardegar alome Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame Makkar maze 13 bosór foijjonto zettót dawot di di fiça hár, dawot di di fiça hár, ultha firiyore gúca uggúa maribar moto mouka nai. Etún ot maze huzur pak sallallahu alaihi wasallamor uore ek dinna onor hókum aiyé de, tuñí Makkattún híjorot gorí hoçé zogói? Modinar maze zogói. Har górottún eli giyé? Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhur górottún eli giyé de. Cér uggúat hoiyé de na, fúno? کمل میں اب چھپا لے مولا مدینے والے، مولا مدینے والے۔ نکلے جب ڈھونڈنے کو خیر البشر کو کافر، بیٹھے ہوئے تھے انوار غار طور کے اندر۔ اس وقت مکڑیوں نے باندھے ہیں منہ پہ جالے، مولا مدینے والے۔ کمل میں اب چھپا لے مولا مدینے والے، مولا مدینے والے۔ Híjorot gorí neille diya. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam híjorot gorí, ere Makkattún híjorot gorí Modina giyé de, har waste giyé de? Gom gorí hotá buziyon, har waste giyé de? Allar waste. Tóile ekkán failam de noya? Híjorot halla goijjé de? Kiyá? Nobiye keén hoiyé? Nobiye hádisor maze foriskar bacáye hoiyé. Keén? فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. Honó uggwá maincór híjorot zodi Allar mikká óiye de óile, Rosulor mikká óiye de óile, íbar híjorot Allar de Allar Rosulor mikká óiye de. Abar hoódde ki, ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Allar nobiye formadde, híjorot zodi duniya hamaibar uddecco óiye de óile, otóba maiyafuain biya goríbar uddecco óiye de óile, íte ziyánolla híjorot goijjé yían faibo de, Allaré kintu no faibo. Hotá buzá faillám né? Tar mani tóile nobiye híjorot goijjé de har waste? Allar waste. Ekkán hoilam. Dui nomboror maze ki hoiyum hoilam? Dui nomborot ki corto accíl? Namato zulum hái. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam Makkattún híjorot gorí giyé de, zulum hái giyé, zalem boni giyé, naki mozlum boni giyé? Gom gorí hotá buziyon. Zalem boni giyé naki mozlum boni giyé? Rastar maze gamsá ibáre señsa de íba, zaré señsa íba zalem naki mozlum? Mozlum. Sáhaba keram ókkol zetarare onor áitte boite kil diyé, ítara zalem naki mozlum? Mozlum boni gorí giyé de híjorot gorí. Hoó né yá? Diyan. Tin nomboror maze Makkattún híjorot gorí Modina zonor baade ítara ekka ekka sobor goijjé né naki beci sobor goijjé? Hondilla sobor goijjé? Hóndokor zuddór maze, Hóndok kuródde cómor maze, feçor maze fattór nobiye baindé né naki no baindé? Ekzone baindé de uggúa dahái, nobiye hoódde añí uggúa baindí. Duwá baindí, tinnúa baindí hoiyé né naki no hoó? Kiyá? Ekka sobor goijjé né naki beci sobor goijjé? Tin nombor hoilam. Sair nomboror maze Allar uore tawakkul ekka ekka goijjé né naki beci goijjé? Ekka dhoóñr gorí matán, ekka ekka goijjé né naki beci goijjé? Beci tawakkul goijjé. Tóile ei hísafe sairó corto fa giyé de hísafe, sáhaba keram adde nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor uore ó diyan enam hoilo de, duniyair maze bála thikanar bebosta goribo buli hoilo de, ar ahérator maze boro ajor dibo hoilo de, iín hámaha faibar hotá né naki no? Hámaha fa foribo no? Ebela añárattú buzá foredde ki, Allar nobiye to sairó corto maniyóre híjorot goijjé, thík asé, duniya ahérator gán to Allah, الله أعلم بمراده بذلك, Allah to dibo, رضي الله عنهم ورضوا عنه hoiyé, yekini tur uore faibo de yían añára biccác gorí, kintu duniyair maze bála thikana fail ni? Yían añárattú saá foribo né naki no foribo? Duniyait bála thikana fail ni? Yían agottú añí sáhaba keramor gín buzái baade, nobir gín buzái, añáráre ekka aiccúm diya. Agottún mumassal lahu boyan gorí de, mesal fora óibo diya. Na, mumassal lahu fora óibo de, mesal age boyan gorí félai di. Buijjó né, hoinní fari? Mane age, for example, hoi félai diri, yar baade añárálla milaiyum duwa. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam Makkattún híjorot goríyore bála thikana fail né? Bála thikana faiyé né yían saibálla buliyore añárattún tofsiror mikká za foribo. Tofsir ki? Mufassirine keram ókkole formar. Keén hoiyé? Allah pak Porwardegare alome ze ayat hoiyé, ayat íbat ki hoiyé de? والذين هاجروا في سبيل الله. والذين هاجروا, ó somosto manúic ókkol, ze somosto manúic ókkole híjorot gorílo, في الله, Allar waste híjorot goijjé de bái. Allah pak Porwardegare alom manúic ónolla bóle keén goríbo hoi, ek nomboror maze Allah boyan gorédde, ítarare bóle bála thikanar bebosta goríbo. لنبوئنهم, Allah formadde, niccoi, niccoi, hámaha, hámaha, ítaralla bóle añí ekkán bála thikanar, لنبوئنهم في الدنيا حسنة, duniyair maze taralla bóliyore ekkán bála thikanalla bóli añí taralla bebosta goríyum. Mufassirine keram ókkole formadde, bála thikana óiballa bóli bóle musolmanor jamaat ól fañssán jinis laibo. Hoán jinis? Bála thikana óiballa hoán jinis? Fañssán jinis laibo. Allahu Akbar. Mufassirine keram ókkole formadde, bála thikana óiballa bóliyore ek nomboror maze tuáñr ekkán bála zagar bóle Allah bebosta gorí dibo. Ekkán bála zagar, nirafotta zaga, cántir ekkán zaga ki gorí dibo? Bebosta gorí dibo. Musolmanor jamaat ól, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame Makkattún híjorot goríyore Modinar maze zonor baade ze zagaganor maze táikkil, Modina hoiyore ze Modinatul Munawwara ze ekkán zaga asé, zaga yían nan ki ocántir zaga naki beci cántir zaga hoó sai? Zaga cántir faiyé né naki no fa? في الدنيا، لنبوئنهم في الدنيا حسنة. Duniyair maze bála thikana óiballa, bála thikana óiballa hoán corto hoilam? Fañssán. Ek nomboror maze ze zagagan Allah tuáñlla bebosta goríbo, zaga yían nan ek nomboror maze beci cúndoijja zaga, bála zaga ówa foribo. Dui nomboror maze bála thikana fua zaibálla bóli bóle musolmanor jamaat ól, elakar forusi zetará asé, tará bóle beca beci bála ówa foribo. Musolmanor jomaat ól, Allar nobi Mokkattún hijrot gorí Modinar maze zonor baade ze zagaganor maze hestan ontor óil, ze zagaganor maze zaga fail, zagagano bála accíl. Dui nomboror maze sáhaba keram ókkol zetará Ansari sáhaba, sáhabi ókkol accíl, manúic ún ekka ekka bála né náki beci bála hoó sai? Korabot koribi zetará accíl, onor forusi zetará accíl, ún bála accíl náki hóraf accíl? Tóile bála thíkana bolla corto hoán hoilam? Fañssán. Ek nomboror maze zaga ziyán táibo yían nan amon cín zaga ówa foribó, onor cántir zaga ówa foribó. Risas gorí sailam de Modina hoódde yían beci cántir zaga. Dui nomboror maze Allar nobire zetará onor risib goijjíl de sáhaba keram ókkol accíl, zetarare añára Ansari sáhaba keram ókkol hoi, Ansari sáhaba keram ókkolor bútottún onora honókiye aibda hái no faribán. Tará en bála accíl de, en bála accíl de, forusi zetará accíl, en bála accíl de. Onorare zodi ekkán gótna boyan gorí dóile bála gorí buzí faribá. Uggúa sáhabir nam accíl de Saad ibne Robi. Saad ibne ki bái? Robi. Keén bála accíl, sóiya dhakor manúic ún. Hijrot gorí gór baindil de, gór yían, gór ínor ate face zetará Ansari sáhabi ókkol accíl, keén bála accíl sóo. Hozrote Saad ibne Robi rodiyallahu taala anhu ziba accíl, íba uá bóle Mokkattún sáhaba keram ókkol hijrot gorí Modina zonor baade bóle Hozrote Abdur Rohman ibne Auf rodiyallahu taala anhure bóle beci ocahai dekíyore bóle bukot bazaiyore fúci fúci ekkán hotá hoór. Hare? Abdur Rohman ibne Auf rodiyallahu taala anhure. Abdur Rohman ibne Auf rodiyallahu taala anhure bóle dhakiyore bóle hoódde, Abdur Rohman ibne Auf, onore ekkán añí hotá hoitó saidde. One Mokkattún hijrot gorí ailán, añárar Modinar maze meheman bonilán, añárar Modinar maze muhajir boniyore ailán. One Mokkattún ekkán sombotti aní no faro, one Mokkattún biça aní no faro, one Mokkattún uñth aní no faro, one Mokkattún honókkán jinis aní no faro. Sáte sáte Mokkattún hijrot gorí aiccó de tuáñr bou uddá aní no faillá. One hoódde bái, Saad ibne Robi rodiyallahu taala anhu ye zettót maze hoiló, Abdur Rohman ibne Auf rodiyallahu taala anhu ye hoódde, ó Saad, one ki hoitó sódde añáre ekka gorí kúli boyan goríba né hon sai? En zettót maze hoiló, etukkúnor maze Saad ibne Robi rodiyallahu taala anhu ye hoódde, ó Abdur Rohman ibne Auf, Modinar maze Ansari sáhabi ólor bútottún añí uggúa céra tuáñgor. Añí uggúa ki bóle? Añí uggúa céra tuáñgor. Añáttun sombotti sailé yó furaiya, añáttun onor oinno dháke sailé yó furaiya. Sáte sáte Allar hókum, Allar faisala, añáttun góror maze Allar faisala, bou yó duwa asé. Bou hó asé bóle? Duwa asé bóle. Saad ibne Robi rodiyallahu taala anhu ye hoódde, ó Abdur Rohman ibne Auf, añí onore dilottún hoóidde, añár zediggín sombotti asé, ín bekkínore soman soman dui bák goríyum, one Abdur Rohman ibne Aufore ek bák dan gorí di felailá. Subhanallah goró zai, ero hoói na, kiyólla hoói felaiyó de. Dhoóñr gorí hoón, subhanallah. Eilla honókiye dibo? Hozrote Saad ibne Robi rodiyallahu taala anhu ye hoódde, ó Abdur Rohman ibne Auf, somosto sombottire dui bák goríyore ek bák onore di felailam. Yar baade onore arekkán jinis susombad onore funai dibolla saidde. Ó Abdur Rohman ibne Auf, arekkán hotá gom gorí funi raiban. Alhamdulillah, añáttun duwa bou asé de, íntun uggúa bouwore añí telak di felaiyum. Íntun uggúa bou loiyóre one neka gorí faribá, honó doronor baza nai. Ín keén forusi, dhákor manúic, ekka bála accíl náki beci bála accíl? Musolmanor jamaat ól, ei hísabe Hozrot Abdur Rohman ibne Auf rodiyallahu taala anhu ye keén goijjé hoi faro né? Añí edde one Mokka onor ki hoó de Arkanottún hijrot goríyore Bangladecor maze aiyóre zodi añárar honó uggúa gerami báiye zodi hoito bóli, añáttun Baluhálir zagar maze etodún zaga asé, ére bútottún tuáñre ordek di felailam. Yar baade hoito bóli bou duwa asé, íntun uggúa onore di felailam. En zodi hoito bóli honó Ruáinggaye no loiyóre fissá zaito no hoó zai. Abdur Rohman ibne Auf rodiyallahu taala anhu hoódde, Ó Said ibni Robi, añáre one hoiyón, onor Allah sombottir maze borkot dan gorok, Allah onor bouwor hayator maze borkot dan gorok, thík asé. One hoiyón de yián añár matár uore beca beci cúkuriya adai gorílam. Tobe añáre ekka gorí e zagar maze bazargán hoçé dahái diba né hon sai. Añáre ekka bazargán dahái do sai. Soya, mal loibo hoiyé na náki no loibo hoiyé bái? Mato na. No loibo hoiló, bou neka goríbo hoiyé na náki no goríbo hoiló? Iín bekkín bad diyóre hoódde Saad ibni Robi, añáre ekka gorí bazargán dahái do na, bazaror maze zaiyóre ze honó koucóle añár théngor maze añí bót diyóre zate ekkán manúic boni faribólla. En zettót maze hoiló, Saad ibni Robi rodiyallahu taala anhu ye bóle Abdur Rahman ibni Auf rodiyallahu taala anhure hoódde, ó Abdur Rahman ibni Auf, folana zagar maze bazar bóli hoiyóre bazar yíanor maze zettót maze loi zai dilo. Bazaror maze zaiyóre bóle Abdur Rahman ibni Auf rodiyallahu taala anhu ye ze honó koucóle, ze honó dhoilla goríyore, kessú arang dóriyore bóle bebca gorá cúru gorílo, goitté, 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 bazar yíanor maze bóle Allar hókum boro dóronor uggúa bebcayi boni giyé goi. Íbar foicá ar ezzone hár, íbar foicá ar ezzone hár. Yíanttún ekkán hotá buzá giyé. Musolmanor jamaat ól, Saad ibni Robi rodiyallahu taala anhu ye ze cómot maze wa Abdur Rahman ibni Auf rodiyallahu taala anhure añí bou uggúa tuáñre di felaiyum, en hoiyé de cómot Saad ibni Robi rodiyallahu taala anhur bou yián hoi fare náki no fare bái? Mato na, hoi no fare? Hoi fari baade Saad ibni Robi rodiyallahu taala anhur bou honódin en hoil né, añáre ke íbare dita, añí zaitam no. Hoiyé né? Accá, eçé Bangali uggúa maiyafuare zodi hoódde, taré Rohingya gorí di felaiyum. Zaibo né? Zaibo né? Tower, Grameen tower haçi felai di felaiyum, saf gorí. Haré dódde. Hoibo né náki no? Allahu Akbar. Saad ibni Robi rodiyallahu taala anhu taajjub ói giyé goi. Abdur Rahman ibni Auf rodiyallahu taala anhu bóle bebca goríyore cúndor gorí uggúa manúic bonilo. Añí onoráre buzáibolla sailam de, sáhaba keram ókkol hijrot gorí zaiba de, dui nombor corot onor foçusi báiyain bála fail né hon sai. Duniyair maze bála thikana bolla corot hoán hoilam? Hái felaiyó hoán? Ere bútottu ya hoán faiyó? Mamatuwa, ekkán faiyó hoddúa. Hotá no buzór, buzór. Makkar maze hijrot gorí nobiye zaga ziyán faiyé, bála faiyé né náki hóraf faiyé? Bála faiyé. Dui nombor maze atefacor manúic bála faiyé né náki hóraf faiyé? Ya hoán iye, diyan. Tin nombor maze musolmanor jamaat, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Makkattún hijrot gorí Modinar maze zonor baade ki faiyé hoi faro né? Tin nombor maze bála thikana óibolla bóli bóle rizikkún halal ówa foribó. Háiddo halal ówa foribó. Háiddo ki ówa foribó? Iín hotá gom gorí buzí, añí ki hoitó saidde gom gorí buzíyo. Musolmanor jamaat ól, Allar nobi hijrot gorí zonor baade Makkar maze ze rizikkún háil, ze háiddogún háil, ze trannún fail, ze soilfattún fail, un ki halal náki haram hon sai? Eçé honó kiyé tablet bebca goijjíl de accíl né? No mate ká? Ansari sáhabi ólor bútottún honó kiyé onor drug bebca goijjíl de accíl né hon sai? Nicá bebca goijjíl de accíl né hon sai? Honó kiyé kidnap goríyore thiañ hamail de accíl né hon sai? Musolmanor jamaat ól, sáhaba keram ókkol hijrot gorí zonor baade Makkar maze za thiañ foicá hóros goijjíl fail bekkín halal rizik accíl. Hoó né iya? Sairgán ói hoór. Ekkán barai félar de hára. Hijrot goríyore bála thikana bolla corto hoán? Fañssán. Ere bútottún ek nombor ki hoilam? Zagagán beci bála ón. Zagagán ki ón? Nirafotta zaga ón. Dui nombor hoón? Dhakor dhukor manúic bála ón. Tin nombor rizik ki ón? Halal ón. Hoó né iya? Tin nombor. Sair nombor maze mufassirine keram ókkole formadde musolmanor jamaat ól, ducmon ókkolor uore galeb ai faron. Ducmon ókkolor uore mukabela goríyore kamiyabi hásil gorí faron. Ducmon ókkolor uore mukabela goríyore onor successful ói faron. Yián hon nombor? Sair nombor. Ebar research goró. Sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkole Makkattún hijrot gorí Modinar maze nobir sóo zonor baade Allar nobir nettitte, Allar nobir hókum loiyóre icárar maiddome kuffar ókkolor loiyóre zuddó gorí kamiyabi hásil goijjíl né hon sai? Mokkare fotá goijjé né náki no goré? Mató na. Bodoror zuddór maze 313 zonor hozonoré moguluk goijjá? Prai 1000ore, prai ho házarore? 1000ore moguluk goijjé dé. Kamiyabi hásil goijjé né náki no goré? Ducmon ókkolor uore kamiyabi hásil goijjé né náki no goré? Hoó né iya? Sairgán. Sairgán hoiyé to fañs nombor. Fañs nomboror maze mufassirine keram ókkole formadde, hóde tuñí ducmon ókkolor uore mukabela hásil goronor baade tuáñr bála nam córa foribó. Ki nam? Bála nam, bála nam. Hóraf nam né bála nam? No mató wa? Bodnam né bála nam? Bála nam foila foribó. Tuñí bála de yián manúic ókkolor muge muge ówa foribó, ansari ókkolor muge muge ówa foribó. Sáhaba keram ókkol Mokkattún hijrot gorí Modina zonor baade sáhaba keram ókkolor bodnam goijjíl né náki bála nam goijjíl hon sai? Bodnam goijjé né bála nam? Bála nam goijjé. Ahalak bála deháiye né náki hóraf deháiye? Bála deháiye. Yá hoó né? Fañssan. Sói nomboror maze arekkán corto baze mufassirine keram ókkole formadde, hóde tuáñr bála nam córonor baade tuáñr eén nam ówa foribó de, tuñí óite loi tuáñr nati futi cuti luti foijjonto izzotor malik ówa foribó. Tuáñr bála namor maiddome tuñíyo izzotdar, tuáñr fuain sáin izzotdar, tuáñr nati futíyo izzotdar, tuáñr futi cuti luti bekkún izzotdar, bekkún izzotdar ói fare de, eén nam ówa foribó. Hoó né iya? Sóuwan, abar hoiyúm. Bála thikana faibálla Allah ze لنبوئنهم في الدنيا حسنة. Bála, bála thikanar bebosta goríbo hoiyé, zetará Allar waste hijrot goríbo, zulum hái hijrot goríbo, ítaralla bóliyore bála thikanar bebosta goríbo hoiyé de, bála thikana bóle corto hoówan? Fañssan. Ek nombor abar házir do. Zagagán ki ówa foribó? Nirafotta ówa foribó. Dui nombor, dhakor dhukor manúic bála ówa foribó. Tin nombor, halal rizik ówa foribó. Ítara rizik háibo de ki ówa foribó? Halal ówa foribó. Sair nombor, mukabela gora foribó. Kafer ókkolor uore kamiyabi hásil gorí fara foribó mukabelar maze. Fañs nombor, bála nam córa foribó. Sói nombor, e bála namor maiddome notija bála ói, onor zin gucthí beradar céc foijjonto, kiyamot foijjonto táibo, un bekkúnor ki ówa foribó? Izzotor malik ówa foribó. Hoó né? Sóuwan. E sóuwan corto zodi eksáte faile, اس کا نام ہے لنبوئنهم في الدنيا حسنة. Duniyair maze bála thikana Allah dibo hoiyé de, bála thikana óibolla e sóuwan jinis eksáte fa za foribó. Ebela yián tuli. Allahu Akbar. Añárar loi milai. Añárar loi milai de, añára ze Arkanottú hijrot gorí ailam, ó hijrot goríbolla, duiyán enam ín faibálla bóliyore corto hoówan hoilam. Hotá ekká behán ói zargói de. Duiyán enam, ek nombor maze duniyair maze bála thikana faibálla, dui nombor ahérator maze boro aijor faibálla bóliyore corto hoówan hoilam? Sairgán. Ek nombor maze hijrot tán Allar waste ówa foribó. Dui nombor maze zulum háiya foribó. Tin nombor maze sobor gora foribó. Sair nombor Allar uore tawakkul gora foribó. Hoówan? Sairgán corto ín fa zaile Allah duiyán enam dibo hoiyé. Ek nombor maze ki dibo hoiyé? Duniyait ekkán bála thikana dibo hoiyé. Dui nombor maze ahératot boro aijor dibo bóli hoilo. Ebela añára hijrot hondilla goijjí yián son. Musolmanor jamaat ól, Arkanottún hijrot goronor baade, añára Arkanottún eçé aiyonor baade bekkún ekká sinta gorí kiyólla hijrot gorílam de? Hijrot kiyólla goijjí de? Allare razi goríbar niyote. Náki bála hál óil bái, Arkanolla aiccón de? Allare razi goríbolla na? Allar waste hijrot goijjí de kiyá? Añára zodi ítara Buddhist dormo ziyán dabi gorér, yían mainta bóli hijrot gorá foitto na? No foitto to. Ei hísabe añára hijrot har waste goijjí de? Allar waste. Dui nombor maze musolmanor jamaat ól, añí edde one hijrot gorí ailam de, kúci kúci ailam né náki zulum háiyore ailam? Ekká dhoóñr gorí mato na. Zulum hái ailam. Hoó né iya? Duiyán. Tin nombor maze añára Arkanottún hijrot gorí Bangladecor kemfor maze aiyonor baade añára ki sobor gorí náki sobor no gorí táki de hon sai? Ín ekkán ekkán hoói de, sobor gorír né? No gorír. Kiyá? Musolmanor jamaat ól, mufassirine keram ókkole formadde sobor hoódde yián bóle tin prokar. Sobor ho kisim bái? Tin kisim. Ek nombor maze onor Allar ebadotor maze sobor goron. Dui nombor maze musibotor maze sobor goron. Tin nombor maze gunar hamor maze bóle sobor gora. Sobor hoón? Tinnán tin kisim sobor asé. Musolmanor jamaat ól, añára Arkanottún zetará hijrot gorí ailam, ek nombor or maze añára ebadot or maze sobor gorí né náki no gorí hon sai? Sobor goró né? Allahu Akbar, añára zetará waz gorídde así, namaz foribálla buli hoile namaz foredde manúic beci né náki no foredde manúic beci hon sai? No foredde manúic beci. Kiyólla hoi faro né? Namaz hoódde yián ekkán boro ebadot. Namaz or maze fen no fadde tolla buliyóre, namaz or maze gúmottún uçí aá foredde tolla buliyóre zodi namaz no foredde óile, manúic ibáttún Allar ebadot or maze sobor fa no za. Arekkán kaida hoi félai onoráre, yián óilde ki, onor Arobir maze ekkán biyakoron asé de, lil aksar hukmul kul, lil aksar hukmul kul. Becor mikká sai kulor hukum diya za. Rohingya musolmanor zetará añára aiccí, ere bútore fañs ottó thaim azi namaz foredde bec náki hom? Ekka dhoóñr gorí mato na. Fañs ottó thaim azi namaz foróinna beci náki no foróinna beci? Tóile lil aksar hukmul kul hísabe bekkúne no foredde. Bekkúne no foredde. Ei hísabe saile añárattún Allar ebadotor maze sobor gorani yián asé né? Nai, ek nombor. Dui nombor or maze musolmanor jamaat ól, sobor alal musibot, musibotor maze sobor gora añárar bútore asé né náki nai? Musolmanor jamaat ól, añárar uore zodi hono ekkán musibot zodi ai foijjai de óile, ekka gorí dholar homai félai de yiánolla buli hodún birokto gorér né náki no gorér ó bái? Ó bazi, Amerikar somosto ókkol, de NGO ókkol zetará asé, tará dholar dile soli faribó, ar noóile no hái moribó de yián Rohingyattún biccác aigiyé goi. Yiánttún ekkán hotá hoi félai. Yiánttún ekkán hotá hoi félai. Ó, Mesir hotá hoiyé de uá, ére fún gorí gorí añáre zaladde uá, ére ekzon báiye hoódde, ó Moloi Cófir Alom sáb, onora to Mesir tarif goillé sóor maitto hoiyón, Mesiye zodi bidiyó yián fadde óile, Mesiye añárar lage kessú thiañ thuañ dito sailé no dile yá keén óibo, añára hondilla aiyum? Keén na midda hon na? Ítattún onor ki hoó de musibotor maze sobor asé né? No matilo ká? Sáde nái onoráre. Abar añáre maribá sai indi nelibar cót mailleyó hoi félaiyum. Dholar homaile manúic keéngorí fán lager na? Dholare solaibó de náki Allaye solaibó de? Keno dolil lo? وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Allah formadde, زمین پر گھسیٹ کر چلنے والے جتنے جانور ہیں, zominor maze buke se suraiyóre zedún soledde januar ókkol asé, bekkúnore banaibar age bóle Allah rizikor bebosta gorí raikké. Dholar homadde kiyólla tuñí birbir ódde? Allah no solaibó tuáñra? Soya, añí hotá ekkán ekkán notija bair gorir. Musolmanor jamaat ól, ebar tóile añára hijrot goillám de Allar waste. Dui nombor or maze añára zulum háiyore hijrot gorí ailam. Tin nombor or maze sobor or maze risarc gorí saidde añárattún Allar ebadotot sobor nai. Dui nombor or maze añárattún onor musibotor maze sobor nai. Tin nombor or maze añárattún masiyotor maze yó sobor nai. Naformanir maze yó sobor nai. Naformanit ki nai? Sobor nai. Ehón biccokap soler buli hoiyóre bibinno manúic ókkole, bibinno fuain ókkole bol kéla sar né náki no sar? Bol kéla sar de, onor beporda soli soli, Kiristan ókkole bol kéla sar de báiyain. Ítarar bol kéla sonnán córan jayes né najayes? Najayes. Ham yiánor maze honó kiyán no saiyóre sobor gorór né hon sai? Sobor gorór né? No mate ká, sobor gorór né? No gorór to. Kastom zaito mone sar buli hoiyóre, kastom zaile ar ekzonor loi zamela óibo buli hoiyóre, onor Haccó Bazar biksor maze zadde óile arekkán zamela óibo buli hoiyóre, yiánore no bafiyóre, gunár maze sobor no gorí, góttun sur goríyóre, báiyore boóñt diyóre, boinore boóñt diyóre, nizor zamaire boóñt di boóñrot zar buli hoi CNG ekkán rizab goríyóre, kastom zaiyóre sóbi bani ali de gunár maze sobor goijjón né hon sai? Tóile tiníyanor sobor fana zar mani, añárattú sobor ekkán nai. Tar mani tóile sobor fana za, ki fana za? Sobor fana za. Yá tinnanottún hoán fai, hoán no fai. Kintu waz no buzor hala to indi gua buijjó ba. Tinnanottún hoán, sariganottún hoán fai, hoán no fai. Diyan fa giyé, Allar waste hijrot goijjí. Dui nombor, zulum hái hijrot goillám. Tin nombor, ammá sobor fana za. Sair nombor aiyó. Musolmanor jamaat ól, añára Ruáingga ókkol Allar uore tawakkul gorí né hon sai? Ó hotá hoi gelo. Tawakkul goró no bái. Malaysia fua uggúa no táito bóli añárattún Kutufalongor faáror meçi há forito, hoódde zon bái. Musolmanor jamaat ól, gom gorí buzar cesta goró. Añárattún dólar homile mottor añárattún birbirani foida ói zagói. Mesir birudde hotá hoile mottor dólar bondo gorí félaibo bóli hoi dhor lage. Neymaror birudde hotá hoile mottor onorattún dhor lader, onor tran no dibo bóli hoiyóre. Ronaldur birudde hotá hoile mottor añárare háiddo no dibo bóli hoi dhor ladde. Añára ki Allar uore tawakkul gorílam náki Messi Neymaror uore tawakkul gorílam, hon sai? Añára har uore tawakkul gorílam? Allar uore tawakkul goijjé de, en na? Mesir uore tawakkul goijjé, noóile enka hoilo, one ibar birudde hotá hoón de, ítara zeddin bondo goille keén goríban? Ó biyakkolor fua biyakkol, añárare Allah salaibo de, añárar Messi tara salaidde no. No mató, ebela yián. Yián ekkán hotá hoilam, añára hijrot gorí, hijrot gorí diyan enam faibálla corto hoán. Hotá ekká behoór diri. Hijrot gorí óre Allar hañsottún diyan enam, duniyair maze bála thikana faibálla, ahératot boro aijor faibálla corto hoán. Ek nombor aziri don, ek nombor hijrot tán har waste ówa foribó. Dui nombor zulum háya foribó. Tin nombor sobor gora foribó. Sair nombor Allar uore tawakkul gora foribó. Añárar bútottu diyan faa giyé, ar diyan faa no zar. Diyan faa giyé de ín fis ói zargói. Diyan faa giyé de ín ki zargói? Fis ói zargói. Allahu Akbar. Mesalot turor uore diyan tar giyé de, eçé bútottu na lallan zodi hóraf ói zagói, halagan ar ham gorí faribó na? Gaço gorí mato na? Diyan borbad giyé de, ar diyan ki gorí no farer? Ham gorí no farer. Etolla to onor Kiristanor birudde hotá hoile matá hóraf ói zagói. Etolla to onor ki hoó de, beiman ókkolor birudde hotá hoile matá hóraf ói zagói. Etolla to háram ham dóri dile guccá uçí zagói. Onor ki hoó de, social mediat aiyóre, añí ende, añáre to siniba falla, en ten hoó de unor birudde hotá hoile mattor, añárar moto añára goillé soillum buli hoi, matár maze ki uçí zagói, guccá uçí zagói. Kiyólla hoi faro na? Añárattún corto diyan fót ói giyé gói, ó duniyan fis ói giyé. Diyan fót óiye, ar diyan ki giyói? Fis ói giyói. Etolla bóli añárar hijrotor corto bad giyói, Allar dorbarottún añára enam no fair. Enam no fair diyan lotuli. Bála thikana dibo hoiyé ba. Uzur, bála thikana dibo hoiyé de, bála thikana corto hoán hoilam? Sówan hoiyí. Bála thikana bóle corto hoán? Sówan. Ebela hoón sai. Kemp hoó de yián nirafotta zaga náki onirafotta zaga? Masa hoó, nirafotta zaga náki onora ki? Há? Nirafotta zaga de tolla to Elhamor dóri ore loi gil goi de, nirafotta de náki onirafotta de? Keén gorí kene matilo? Onora kidnapper ore ki goron falla, support goron falla? Elhamor dóri loi gil goi de, loi zaiyóre en uggúa onor comokdar fua, en uggúa onor ki hoó de, afelor moto fua dóri mari felailo de, nirafotta de náki onirafotta de? Tóile zagagan añárar ki no? Onirafot. Onirafot mani no buzódde malla. Ocántir zaga. Ki cántir zaga? Ó, Bangla no buzódde, tóile añára no matedde. Etolla na añára no faidde. Bangla no buzódde, etolla no matedde. Zaga ki en cántir zaga náki ocántir zaga? Ete ete maittiya. Ó, nirafotta, nirafotta no buzódde tuman. Macállah, nirafotta buzí na hoódde. Nirafotta no buzó hoódde. Cántir zaga náki ocántir zaga? Modina cántir zaga accíl na ocántir zaga accíl? Cántir zaga ga fail, corto sairgán fai gil de. Hijrot Allar waste goijjíl, zulum háiye hijrot goijjíl, yar baade sobor goijjíl, yar baade Allar uore tawakkul goijjíl, etolla zaga ki fail? Cánti fail. Añára gín fót ói giyói, zaga ki fori giyói? Onirafot fori giyói, ocántir zaga ói giyói. Ek nombor. Dui nombor or maze añárar forusi zin asé, ítara añárar loi ehón ki mila asé náki añárar indi duñrai dito sar? Ó dhoóñr gorí mato. Yiántun ekkán añí hotá hoi, añár awaz gerami báiyain foijjonto acá gorí foóñser. Onoráre añí bifokko hotá hoiddé no. Ze cómot maze añára Arkanottu hijrot gorí Bangladecót aiyír, e cómot maze añár report mutabek, añí to 2012 ttún loti Bangladecór maze, 2013 cúruttu loti Bangladecór maze foraleka gorí, 2013 maze añí háctun foijjí de. Háctun fori ore 19-20 or maze farek óiyi de. Añí ettói to Bangladecór maze así de. Onorá 2017 or maze zeéñtte oçágottún hijrot gorí azu háiya bái aito laiggón. E cómot maze añár maa bafore añí risib goríballa bóli giyí de cómot, añí zeddúr dekkí, zaror maze soil ehári accíl, kintu adari Ruáingalla bóli rañdí hábai felaiyé. Zaror maze onor ekzonottún diyán lungi táile, ekkán lungi Ruáingalla di felail, duwá bazu táile, uggúa bazu Ruáingalla di felail, endilla duwá thufi táile, uggúa thufi Ruáingalla di felail, kuruta 10cúa táile, 5cúa Ruáingalla di felail. Eén goijjé de gerami báiyain ókkol, ehón añáráre raáito sar náki duñraito sar? Matá na, raáito sar náki duñraito sar? Haron nan ki? Añárar forusi gom accíl, ehón hóraf ki óiye? Tará hóraf óiye de náki añára hóraf óiye de? Añára hóraf óiye de. Añára hóraf óiye de. Ebela yián tóile, ehón kemfor maze onor, añárar forusi zetará asé, tará ki añárálla ehón bála náki añárálla hóraf ói giyói? Hóraf ói giyói. Ya hoó né ya? Diyan. Diyan faiyé de náki no fo de? Faiyé de bóle. No fai de, zaga cánti na ocánti? Ocánti. No fai de. Dui nombor or maze forusi añáralla ehón ettefak náki na ettefak? Na ettefak, diyan giyé goi. Tin nombor or maze añára sinta goijjóm de, añára rizik zin háir, halali rizik né náki harami rizik dhíkka lager? Halali hoi no farer, harami hoi no farer, fotuwa di no farer de. Añí zeddur buzir, ei ze kiristanor foicá ín no hái faille bála. Fotuwa mozin hái faille yó tokuwa mozin no honnán bála. Fotuwa mozin hái faille yó tokuwa mozin ki honnán bála? No honnán bála. Fotuwa tokuwa buzó né? No mato. Fotuwa tokuwa buzó né? Fotuwa tokuwa buzái. Mesal, bafore baf dhakon, yián óilde tokuwa. Bafore baf dhakon, yián ki? Tokuwa. Abar bafore mammar zamai dhakon, yián óilde fotuwa. Yián ki? Bafore zodi mammar zamai hoó, córiyotor maze ite beyadofi goijjé hoiyóre mara zaibo náki? Ibá ki, ibá har zamai ene? Kenne mate manúic? Ibá har zamai, mammar zamai no náki? Babare mammar zamai hoile, yián córiyotor maze itare mara no zaibo. Mammar zamai hoile rokko tairi. Tobe yián tokuwar hélaf. Yián kiyór hélaf? Tokuwar hélaf. Tobe baf dhakon yián óilde baf dhakon nan ki? Tokuwa, mammar zamai dhakon nan, yián óilde fotuwa. Fotuwa mozin mammar zamai hoó zaibo, tobe tokuwa mozin hoó no zaibo. Tokuwa mozin hoó no zaibo. Kemfot tran zibá der, ibá onor ki hoó de, fotuwa mozin há zaile yó, tokuwa mozin no honnán bála. Tokuwa mozin no honnán bála. Hoddúr no honnán ká bála óito, ín hái hái eró no né. Ín hái hái eró no né, moloi ókkole hoó de ín, ínore házu házu golai di féla de. No mator ká? Moloi ókkole yad ene farar de na? Ar ekkán hotá yián de foriskar gorí, yián céc gorí mottor hoiyum yián hotá. Keén? Sáhaba keram ókkol zuddó ki hoó de híjorot gorónor baade Mokkat zaiyóre rizik zibá hái, ibá ki halali rizik náki harami rizik? Cubáwala rizik náki cubá sára rizik? Tará háidde ibá ká? Cubáwala rizik, cubáwala rizik. Yá hoó né yá? Tinnán no dehón na, hoón? Tinnán faiyé de náki no fo de? No fai de. Sair nombor or maze ki hoilam? Ducmon ókkolor uore kamiyabi hásil gorón. Ducmon ókkolor uore ki hásil gorón? Kamiyabi hásil gorón. Ehón añára ducmon ókkolor uore kamiyabi hásil gorí farir né? Zuddó hoile bekkún tar gorí no fissá? No mato wa. Tar mani tóile ducmon ókkolor uore kamiyabi hásil gorán, yián añára no farir. Sáhaba keram faijjil né? No fare. Faijje, sáhaba keram ókkole faijjil, añára no farir. Kiyá? Kual fari giyói de. Undu cortot sairgán fano za de wa. No mato wa. Sairgán corto, sairgán, Allar waste híjorot gorón, zulum háiyon, sobor gorón, Allar uore tawakkul gorón. Ín fano zonor harone añárattú ei jinis ín fano za de. Fid dunya hasana, onor ki hoó de, bála thíkana añára no faidde. Hoón giyé? Sairgán, sairgán fano za. Fañs nombor or maze, añárar ki hoó de, Bangladecor maze, añárar Ruáingga ókkolor bála nam náki háraf nam? Mato na. Ruáingga ibá gail ói giyói. Ruáingga ki ói giyói? Gail ói giyói diya. Bála nam na háraf nam? Ókkota hoitó guccú uçér falla. Bála nam na háraf nam? Háraf nam, háraf ói giyói. Ruáingga ibá gail ói giyói de. Ruáingga hoó na gail ói giyói de. Dolil, ere, garami garami bazi ke en hoó, "E beça, tui Ruáingga falla," en hoó. Ite mal gorom, "E, hare Ruáingga dhikká de?" En hoó. Ruáingga ibá gom de náki háraf ói giyói de? Háraf ói giyói de. Bála nam na háraf nam? Háraf nam. Yar bade zaiyóre, añárar nosol zuún aibó, uún baire neledde óile, itarar izzot asé náki beizzoti? Honó uggwá fua tin tin second maze faiyé, itarar izzotor sáte ikká zaito zar náki ikká dura di félar? Ó kire, 700 bazar 120 tiañ bára, tuáñttú 200 tiañ di za foredde na? Kiyá? Izzotor sáte nizadde náki beizzotir sáte nizadde? Beizzotir sáte nizadde. Keno? Tuáñlla izzot nái. Sóuwanor bútore ekkána failam na añára? Abar fusár goijjum. Añárar héstan, onor cántir zaga náki ocántir zaga? Ocántir zaga. Dui nombor or maze, añára eçé zibá rizik háir, ibá ki bála rizik náki háraf rizik? Háraf rizik. Tin nombor or maze, añára ducmon ókkolor uore golbaiyot hásil gorí faillam na? No faillam. Sair nombor or maze, añárar forusi bála na náki ehón añárar loi háraf ói giyói? Háraf ói giyói. Fañs nombor or maze, añárar bála nam na háraf nam? Háraf nam. Só nombor or maze, añárar onor ki hoó de, fuain sáindor izzot goríbo de náki beizzoti goríbo de? Beizzoti goríbo de. Ene óile, añárar duniyair maze Allah bála thíkana diye náki háraf thíkana diye? To háraf thíkana ká diye, ó sairgán corto fano zadde tolla. Ó báiyain, buzó, zetará bol kela hoi hoi foran di felor, ze somosto maiyafuain ókkol beporda soli soli óre zibon harai felor, onorar harone añárar somaz háraf ór. Onorar harone añárar somaz ki ói zargói? Háraf ói zargói. Añí ekkán sinta gorí de, tuáñr zerfua biksir maze zai faijjé de, tuñí baf foçi giyó. Tuñí bafe soñiká gorí no failla. Tuñí boro báiye soñiká gorí no failla. Ó beça, tor beçi zargói de tui hoi kene failli? Hoi kene failli? Tui eto mango ói gili goi? Eto les fundor doinna ói gili goi? Tor bou zargói tui hoi kene failli hoiddé. Zedún maiyafuain ere biksót giyé, engori engori sóbi marer, ei maiyafuain ún, maiyafuain únor baf nái, bái nái, boro bái nái, ún hoi kene failló? Tar maáni tóile tará fiça bari uggúa óile añára duwa duwa háiyum. Ítara uggúa uggúa óile añára huwa huwa, duwa duwa bari hái. Etólla bóliyore aññí ekkán hotá buzáito saidde, añárattún gom óito mone sailé bekkún ettefak issá de ki ówa foribó? Gom ówa foribó. Morotfuaindór moto morotfuaindóttu bála ówa foribó. Maiyafuaindór moto maiyafuaindóttu bála ówa foribó. Alemor moto alemottún bála ówa foribó. Ki ówa foribó? Bála ówa foribó. Arekkán hotá. Eçé hodún hodún hoó, madarasar maze, ki hoó de, kemfor maze madarasa ki faiyé de? Eçé hodún hoiló de. Nobiye híjorot gorónor baade, onor Mokkattún híjorot gorí Modina zai baade, madarasa baindíl né? Mato na. Darul Arkam ekkán nam no fúno? Darul Arkam. Mosóidor e face nomás foribó, yián fettis amol, yián óilde Darul Amol, yián óilde Darut Talim. Talim, talim dito, oçá kotó cíkka dito. Cíkka no dile, tekka matát diyo dun, eto dine fori zaitoi. Eto dine fori zaitoi, eçé agura mansi ói zaito, madarasa no táito buli. Etólla buli madarasa laibo náki no laibo? Abar hámaha madarasa loi fori táki men hoiddé no. Incállah mouka faile aññí onoráre wada didde incállah. Añáttun mone hoódde cóhid ói moribálla buli. Sóhi zodi incállah mouka faiyí de óile, Allar waste, Allar razi goríbar niyote, Allar dorbaror maze Allar razamondi hásil goríballa, ducmon ókkolor mukabelar maze de foran diballa, aññí Cófiul Alom Allar loi wada gorí de, 100% razi, Allah kobul gorouk, amin hoó. Zaiyum de zaiyum. Kiyá? Aññí cóhid óiyore aññí jonnotot zaiyum de, tuñí ibá zeno añáre jonnotot. Añár gán aññí hásil goijjum de. Añár gán aññí hásil goijjum de. Allah añára beggúnore buzíballa toufik dan gorouk, amin hoó. Toi buzáito sailam de, yá ki buzáito saiyí de? Somosto hotár húlasa, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam, sáhaba keram ókkole ze híjorot gorílo, tarár híjorotottún ki folafol, ki rezalt failo, añárar híjorotottún ki rezalt fair? Sinta gorí sailam na? Etólla buli añárar híjorotor rezalt háraf, sáhaba keram ókkolor híjorotor rezalt bála accíl. Ehón arekkán jinis kéyal gora foribó de, añárar arekkán ziyán asé yián, sáhaba keram ókkole Mokkare fotá gorí baade Modinar maze hestan-ontor óiyore tákil gorí asé. Zeén niki Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam Mokkattún híjorot gorí Modina zai baade, Mokka fotá gorónor baade abar hoçé no zagói? Mokka no zagói, Modina tákiyore duniyattún entekal óiye. Endilla gorí añára eçé tái faribár mouka asé né? Eçé Bangladece añára no rakíbo, ar hotodin baade dekíba dhurún dhurún maribó. Etólla buli Arkan loibar moto fikir táka foribó náki no foribó? Arkan loibálla buli beci beci gan gaa foribó. No buzó hala? Arkan loibálla beci beci ki gaa foribó? Gan gaa foribó. Arkan faibálla beci beci gan gaa foribó. Arkan faibálla beci beci TikTok gora foribó. Arkan faibálla beci beci rus video gora foribó. Arkan faibálla buli ore endilla ekzone ekzone kún gora foribó. Arkan faibálla buli kidnap gora foribó. Thík né bethík? Hé, oto macállah, manúic thík asé. Buijjó to? No buzó ba? Buzá uldha hoiddé eri, buijjó né saidde eri. Buijjó né, aññí giyé de no, aññí hoiyí de. Buzó né saidde aññí. Engán no matár de ya. Tar mani tóile Arkan faite mone hoilé gan bad di féla foribó. Ki bad di féla foribó? Ezzone hoódde fúnilam de, hoódde Arkan faite mone hoilé gano gaa foribó, maincé sinibólla. Sinai de oinno hon? Allah ganor maiddome sinaibo na honodin? Keçor mato na? Keno? Gan hoódde íba tal diye, al-jarsu mazamirish shaitan. Onor ki hoó de? Tal baijjani zibá asé, íba cóitanor baci. Íba kiyór baci? Cóitanor baci. Hoó de dec faite mone hoilé, ekka cúhurot laf gora fore, fosiddota fa fore, mochúr ówa fore, femas ówa fore, gan loi femas óidde eri, femas goróinna hon? Tui gan gai femas ói goic na tóile? Gan gai femas ói goic. Gan gai femas óiye de bóle huzur uggware attack goille de, dekílam de. Forottú hoó de huzur onore attack goijjé de no, kama gorí diyo. Hoónor ki hoi félai bade forottú bóle kama sádde abar. Ki obosta de honni? Gan gai bóle, tui gan gor, gan gor, añára gin añára hoi, tuáñra gin tuáñra goró, thík asé, no manó de boro hotá no. Abar eçé social media t aiyóre huzur uggware kiyólla bañc dito sádde. Gan gai bóle mochúr ódde. Mochúr goróinna hon? No matiló ka, mochúr goróinna hon? Toi gan loiyóre mochúr goríbo na Allah? Eilla gorí mochúr ówa foille añára mochúr no óiyum. No mato ba. Eilla gorí mochúr ówa foille mochúr ówa no foribó añárattún. Allah añára beggúnore buzíballa toufik dan gorouk, amin hon. Ehón Allah buzí buzí sinta gorí gorí ham gora foribó. Añárattún Arkan luwa foré, thík asé, Yián ammá de añára ettefak. Arkan loibolla mehénnot gora foribó, thík asé, yián ammá de ettefak. Tobe sóhi torika ówa foribó. Alhamdulillah, añárar mujahidin báiyain ókkole aste aste start der. Onor ki hoó de, ze honó ekkán ham aste aste, aste aste, báfi sinti, báfi sinti, diri diri goré de yián ammá de onor notija bála ói. Yiánor notija ki ói? No matile kiyá, notija ki ói? Bála ói. Kiyá? Al-ujalatu minash shaitan wal inatu minallah. Aste aste gorón, aste aste gorón. Keén? La tatlub sur'atal amali watlub tajwidahu. Ze honó ekkán hamor joldobazi no tuwaiba, aste aste goriba, mozbuti tuwaiba. Ki tuwaiba? Mozbuti tuwaiba. Alhamdulillah, añáttun lagedde hoyek bosóror bútore bekkún mili Arkan, Arkanor maze dohól goribar moto mouka Allah gori diba, Allah kobul gorouk, amin hoón. Mehénnot solotto, mehénnot solotto, alhamdulillah, zotesto foriman mehénnot solotto. Ere gan tan zaiyóre mochúr ówa no foribó, gan tan gaiyóre. Allahu Akbar. Manúic hoto ze hóraf ói giyói. Kemfor maze eén manúic asé de fura sápta ke sápta namaz no fore. No mate, fura sápta ke sápta namaz no fori, cúdu matro jumar namaz foredde manúic asé. Abar jumar namaz no fori, cúdu matro Idor namaz foredde manúic asé. Kemfot, kemfot. Sáhaba keramor bútottun Makkattun hijrot gorí Modina zaiyóre, honó sáhaba kerame zani fúni namaz torok goijjé de honó hadisor kitabor, honó kitabor dhalor maze leká dahái faribá na? Ítara edún no gorí 8 bosór, edún no gorí ho bosór? 8 bosór. Tuñí namaz no fori, ruza yó no rakí, gan gai gai, beforda soli soli, bekkín gorí tuáñttú ho bosór laibo sinta gorí sógoi na. Sinta gorí sógoi na. Ín hoóinna no tákile, ín goróinna no tákile, eéne dhufi no zaibo na. Hoódde uno bondo goittó sódde. Allah añára beggúnore buzíballa toufik dan gorouk, amin hoón. Ei hísabe aziyar hotár kúlasa hoddúr óiye de. Sáhaba keram ókkole kiyólla hijrot goijjíl? Ki fail? Añára kiyólla hijrot goillám? Ki failam? Tarár rezal bála accíl, añárar rezal ki óiye? Hóraf óiye. Keno? Hijrot gorár ze niyom niti asé, añára mani no fari de tolla. Ei hísabe añí notija bair gorí di. Hijrot Allalla gorílam, bála hotá. Añára zulum hái hijrot goillám, yiáno bála hotá. Yar bade zaiyóre añárattú arekkán laibo, sobor gora foribó. Ki gora foribó? Sobor gora foribó. Tin nombor or maze Allar uore borosa gora foribó. Dholar molar ín dile yó bála, no dile alhamdulillah. Ki hoó de Allah solaibo, eén hoi Allar uore tawakkul gora foribó. Sairgán jinis óile Allah duiyán jinis dibo. Ek nombor or maze bála thikanar bebosta gorí dibo, yián Arkan ók, Bangladecót ók. Dui nombor or maze ahérator maze ajor azim dibo. E duiyán rezal faibálla, duiyán enam loibálla, sairgán corto añárattú mana foribó. Sairgán corto aziyattún óite loiyóre social mediar maiddome añí onorar hañsé message dito saidde, sairgán corto: Allar waste hijrot gora, onor zulum hái hijrot goillám, soboror maiddome, Allar uore tawakkul goronor maiddome, duniyair maze bála thikana faibálla, ahérator maze boro ajor faibálla. Hon hon bái toiyar asé, incállah? Allah añára beggúnore kobul gorí louk, amin hoón. Aró boro gorí hoi, amin. Ei hísabe message yián onora oinno zonoré hoiban. Keén hoiban de? Hijrot goijjí, hijrotor folafol faiyum, oboicco faiyum. Allah hámaha dibo. Náki Allah misá hotá hoiyé de? No mate, Allah misá hotá hoiyé de na? Allah ze duniyair maze bála thikana dibo hoiyé, añára no failam, Allah misá hotá hoiyé de na? Náki añára ham gorí no zani de? Añára Allar waste bekkún uciyar óiyore, Allar waste añára sairgán corto inore forifurno goríyore, duniyar ek enam, ahératot ek enam, dunu enam hásil gorí, ajor azimor mustahik ói faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoi amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bekkúne astagfar gorí, astagfir.